apresuren. Y aquí vamos a presentar los sonidos que hacen los Sprunkies. Bueno, también los talentos que tienen los Sprunkies. Así que, con ustedes, y ante todo, Radico la batería. Cálmate. Tenemos a Grey y a Wenda con el bajo y los ladridos de perro. Tenemos a Sky y a Mr. Sun con sus melodías. Y como no, al buen Durpo. Pero qué horrible, no saben tocar. Jevin.